Horas madhita saluhutna. Adorang so tapetihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Damai di debata na sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dongan sa persyaon di bagasan Tuhata Yesus, hata ni Tuhata nagabe turpuk jamita minggu dihita di bagasa tikion, tarsurak do di Yesaya 40, ayat 20 sada sahatu 30 sada. Ujaha majo isi ni turpuki tu tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasa rohat tabi, songonom ma didok. Tukso mamoto hamu, tukso dibegi hamu mai, tukso pinabuat tu hamu siam mula-mula, tukso ditibangi hamu ma akka ujahan ni tanoon, marhabang sa ibana di atas niliat portibion, jaladus so sihapor akka pangisinay, ibana pahebang akka langit, songon dagangan na halus, dipahirin na sida songon abit udung-udung bahen inganan. Iba na pasahaton akka panggonggong gabi suada, akka panguhum di tanoon gabi marlea di bahen. Ipe na sida di suwan, ipe na sida di saburhon, ipe marurat pakkal na sida di tanoy, asal mangubu sibana dopak na sida, nung ngamalos. Gabi dihabakon haba-habai na sida, songor rapar-rapan. Tuktui sima patudu semuau, pabua sumana utusi, ninna nebadiai. Manaili mamatamuna dopak gijang, jala idahamu, tungi sema nama nopa akai, tungi sema paruar parangan nasida marbilangan. Ibana tahe majuluhu nai di guar nabi, marguru tu hinagudang ni guguna, jala ibana do nasun hinagugu, daktagamon lilis nanggusada. Buasa madohonomu ali Jakob, jala didokko ali Israel, buni do dalaku maraduk pujahuba, jala dang maruli mau siad debataku. Atehe dang dibotoho, manang dang dung dibegiho, debata sa liling-liling na do jahuba, sitopa akka ujung ni tanoon, dangulu luja manang mardate ibana. Jaladang haduduan pikiran ne, ibana balik mangalihon gugu tunaluja, jala dipargugui situtu akka nasomargello. Luja pe akka duli-duli jala mardate, jala tersuladit akka namardaging natambos. Alai akka namarhaposa tu jahuba, maruli hagugun mardapot-dapot, gabi marhabong nilali laho manaik, marlujungi nasida dangulu luja, mardalani nasida dangulu maddate. Ima sahana. Dongan saha porsyaon di bagasan Tuhata Yesus, ujumasa akka parukilon naborat manang sitaonon naborat, juk do laos di tonga-tongan ni akka parukilon sisongoni, gabi tubu ganggu ni roha di huaso di debata. Ganggu rohana ala di ida dang raadong dope pangurupion ni Tuhani. Hape tupa nung ngasai martangyangi mangido pangurupion ni Tuhani. Sipata uluma ala ni i gabi maddili, dang lao berohana tu permingguon, sian akka pungwa kurpe uluma gabi mundur pelan-pelan, mulupas disukud dongan na ibana, wasa dang rohamu ida manang lae latihan kur, sipata didok mamangalusi, lagi adong kisibuka kubah, hamu maju ida manang lae. Songoni do nak tu pertanyaan ni huria, mulupas rupanya yang disukup perhaladui ibana. Songon nasuhida hamu di pertanyaan di arena salpu. Tongma sarupa alusna, imadah pasadong kisibukan nami amang manang inang. Hape na manutupi padilian na nama alusi. Yang gosasit tonga ala naung kecewa di bana tutuhani. Bebedanga dong besemangat na marsaur di huriyai.
ala dihilala dang diurupi Tuhani ibana uju di parukilon ne. Jadi juk do ala ni nasongoni gabi ganggu rohani sasahalak maka porsiai waso ni debata. Kecewa jala gabi madau siat Tuhani. Hapenian dang adong delan hita zolma meragukan waso ni debata. Ai guru di debata do saluhut ngulut tahun. Jala uboto ado debata siak kita manang sadi hari tikkin alehet bahenonna lahu mengurupi hita sian akka baru kilottai. Alayati pesongoni torok do pehalak hira na memposisikan Tuhani di nguluna mirip tu asistenna. Ikko sesongon na di rohanai manian basa uton di Tuhani. Muludang ulu, muludang uluma gabi madeli. Donga saha persyaun di perdalanan ni bangsa Israeli penajulu hiaro tong ganggu pos rohana sida di huaso ni debata. Termasuk ma uju terbuang nasida di habunga Babel. Nian terbuang penasida ala ni takang ni rohani bangsa ido. Najuk manibil siadalan di debata. Gabi di luas debata manasida di perhatuban bangsa Babeli. Jala di tonga-tonga ni perhatuban oni ala sora adong di ida nasida pangurupion di debata. Gabi dirajumi bangsa ima na sumargugu bi debata mengurupi do peluhun nasida sian habungani. Tubuh ma ganggu ni rohana sida di huasu ni debata pola gabi madeli. Donga saha persyaun mernida ganggu ni rohani bangsoi dipasingot si Jesaya manasida madok babua adul gumogodo huasu ni debata sian saluhut nani ida nasida. Termasuk huaso ni panggonggomi Babel natongon meperhatuba bangsoi di tiki. Ido na pinasingot ni si Jesaya tu bangsa Israel di turpukon. Didok di ayat 20 sahat tu 20 tului. Tukso mamoto hamu, tukso dibigi hamu mai. Tukso pinabuat tu hamu sia mula-mula. Tukso ditibangi hamu ma akka ujahan ni tanoon. Marhabang sa ibana di atas niliak portidion. Jaladus susihapor akka pangisinay. Ibana pahebang akka langit songod dagangan na halus. Dipahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan. Ibana pasahaton akka panggonggom gabi suada. Akka panguhum di tanoon gabi marlea di bahen. Jadi mololomo rohani di bata buido sang ngobus bahenonna. Laho pasohoton akka haguguun na adong di portigio. Gabi dusun rapan-rapan manang jerami. Songon data bigi naking di ayat 24. Di baheni tukso terpatudus do hagugun ni debata tuakka hagugun na di portibio. Ay debataro na manoppa portibion pro di pangisina. Jala guru di huaso ni debatado akka na tinoppanay. Jadi unang diripu bangsoi nasotuk gugun ni debata lahu mengurupi doho peluahun nasida. Jala unang dipertudus bangsoi huaso ni debata tuakka na dirajumi na gugu di portibion. Alani dangadong dalan na gabi dohonon ni bangsoi. Bunido dalakku maradupo Jehovah. Jaladang maruli uhumau siad debataku. Hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku. Ima natabigin aking di ayat 27. Perkataan itu mengindikasikan kekecewaan umat terhadap Tuhan dan menganggap bahwa Tuhan tidak peduli lagi kepada mereka dan menganggap bahwa Tuhan telah membiarkan mereka menderita di pembuangan Babel dan hak sebagai umat pilihan Tuhan mereka anggap tidak ada lagi. Meskipun sebenarnya penderitaan itu mereka alami adalah karena ketidaksetiaan mereka kepada Allah. Sehingga Tuhan mengizinkan mereka terbuang ke negeri Babel. Namun demikian, Tuhan Maha Baik. Dia mengutus Yesaya untuk menyampaikan janji pertolongannya dan memberi semangat baru bagi umatnya.
Jala sotong diri pu bangsoi na sumargugu di bata, lahu mengurupi doh paluaho bangsonai. Di bahenima, di dok sejesaya di ayat 20 saha 70 sadai. Atehe dang di potoho, manang dang dung di begiho, di bata saliling-liling na do Jehovah, si topa akka ujung ni tanoon. Dangulu loja manang mardati ibana, jaladang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangalihu gugu tu na loja, jala di pargugui situ tu akka nasomargello. Loja bi akka duli-duli jala mardati, jala tersuladit akka namardaging natabos. Alay akka marhaposat tu Jehovah, maruli hagugun mardapok-dapok. Gabi marhabong nilali laho manaik, marlujungi na sida mululuja, mardalani na sida damulu mardate. Imanaking didok di ayat 21 sadai. Jadi akka halak na setia marhaposat tu di bata, dang marisuang pos ni rohanai. Alay di baga-baga huddo pangurupion. Dongan saha persyaon, songon pengalaman ni bangsa Israeli, mungkin siat tonga-tonga ni hita halak Kriste pera, adong donahya merasa hira na dipasobutuhani ibana di sitaonon nai. Dungi gabi tubuh ma ungu-tungu na tutuhani. Kecewa, semangat perhurion na pe gabi lam gale. Dungi madau siya nakaparsauran na dihuriai. Akka tanggung jawab na tuhuria pe dang dipasaha pe. Bahkan mungkin adong nagabi berpaling siat Tuhani. Ala dihilala hira sumargugu be Tuhani mengurupi ibana. Alai marhite turpukon, disungguli doha porsyaota. Babua debata saliling-liling na du Jehovah, si topa akka ujung ni tanoon. Dangulu luja manang madati ibana, jaladang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangalihu gugu tu na luja, jala dipergugui situ tu akka nasomargello. Daudo gumugu huaso di debata, mengatasi saluhut akka si taunottai. Jala tukso terpatudu sita do, hagugun ni debata, tuakka hagugun na adong di portibion. Jaladang hadudua kita pikiran ni debata. Ibana do ubotoan, manang sari-hari, tiki na lehet bahenonna, lahu mengurupi hita. Di baheni, unang gabi ganggu pos nyirohata di Tuhani. Ay guru di Tuhani do saluhut akka natinok panay, termasuk nang perdalanan ningulut tabi. Molo pesipata mangihutop pikirata, songon na lumabat pangurupian ni Tuhani. Alay naing matapatujulo haporsyaota, lahu mangatusi akka si taunoni. Babua dibalik niaka si taunoni, adong do sakap na dumenggan, nauk sinakapan ni debata, bahenon na dingulutta. Taingok masongop pengalaman ni si Joseph, anak ni si Jakobi. Dang diripu akka hahana hiabe, buhay na sida pajupang. Ala nang digadis na sida si Joseph, tu pertiga-tiga ni halak Midian. Ape ditikina, gabi orang kepercayaan ni Raja Parao di ibana. Huhut gabi dalan ni dipatado si Joseph, lahu paradi narikot tu kelangsungan hidup niaka haha angkinai. Alamasa leon manang kelaparan ditikii. Budi taida di seda Musa 45 ayat 5. Alani i dipaposdo rohata, bahwa Tuhan tidak akan membiarkan kita sekalipun harus menjalani penderitaan hidup. Tuhan berjanji akan menolong siapa saja yang setia berharap kepadanya. Tuhan akan memberi kekuatan dan semangat yang luar biasa, bahkan seumpama burung Raja Wali yang terbang tinggi dengan kekuatan sayapnya, sekalipun di tengah-tengah angin yang kencang, sehingga kita tidak menjadi lelah dan lesu, asalkan kita dengan setia berharap dan menantikan Tuhan. Atong ahp masa dinggulut tahun, las niroha manang arsat niroha. Unang be mura-mura ganggu pos nirohata di huaso ni debata. Jangan ragukan kuasa Tuhan yang kekal itu. Dan jangan pernah samakan kuasa Tuhan dengan apapun yang ada di bumi ini. Tuhan jauh lebih berkuasa mengatasi segalanya.
Jalauna ngadong be na mga sahon akka hagugun ni Portibion, termasuk akka hasurungan na adong dingulut tabi. Ay salpu be dui muse di tikkina. Jala mululomoro hani debata, sang ngubus dui pahabangon na gabesongon rapar-rapan. Alay waso ni debata na manotongima na sa tahaposi. Ay nung nga ditubus, jala di palua iba na hita, marhite tuhatta Jesus Kristus, siyan parhatubanan ni dosatay. Jala ganup na si marhaposan tutuhatay, daktar taluhon nyaka si taononibe nguluta. Daktar taluhon nyaka si taononibe nguluna, ay taruli hagugun na mardapok-dapok may bana siya Tuhani. Marlujungin na sida damulu luja, mardalani na sida damulu mardate. Amen. Martangyang mahita. Muliate malituhad di hatam na kubigihami. Walak ko sa binggo tutu naikon si haposan nami. Gabi taruli gugo na mardapok-dapok mangulu nami. Mangyahi hanguluan naok pinarademi. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami. Amen.